Okay. Oh. First, thank you everyone come to join us our collective talk and screening night. And my name is Ziyi Yang. I'm a new media artist from Taiwan, and I stayed Thailand almost 2 months, and because I have the residency program in Ratchaburi province, in Nongpo village, and the collective is Baan Noorg, and the founder is Ji and Yun, and I work in there and create my new work. And also in Taiwan, we have art collective called Video Art Guerrilla. Yes, we have 8 members, all filming, they all do the video art in Taiwan. Yeah, so first I will talk my work and residency program in Thailand. Yeah. Maybe we start introducing everything first, just to sum up and see like what the program tonight for overall first. Yeah. Oh yeah. Like we can start with like the presentation. Yeah. And first I will introduce my work, my project, and then we will talk about the collective. We're gonna introduce like about the collective talk and the program first, and you can continue later with the presentation. Okay. Anyway, so hello everyone in Khonkaen and online listening to this program. So the collective talk program now is this time is the 4th time. We have the collective talk in collaborations with Khontemporary from the 3rd time and the 4th time here. So anyways, in behalf of Baan Noorg, we are very, very grateful and would like to thank Khontemporary and Ajahn Prajak, which is the support and highly to collaborate with this program. And anyway, so maybe there's a Thai audience. I will speak Thai. Maybe like Neoy can introduce translate to Thai or what? And each section will be wrapped up in Thai as well. So I will translate for the introduction part. ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ให้ความสนใจแล้วก็มาเข้าร่วม Talkบ้านนอก Collective Talk ครั้งที่ 4 ในครั้งนี้ ซึ่งก็ collaborate ครั้งที่ 4 ครั้งนี้ก็ collaborate กับ Khontemporary ที่ขอนแก่นค่ะ ซึ่งก็เคยได้ collaborate บ้านนอก Collective Talk ร่วมกันแล้วในครั้งที่ 3 ก็คือเป็นศิลปินจากอินโดนีเซีย Aries แล้วก็มาครั้งนี้เป็นหยางจืออี้แล้วก็วิดีโอ Guerrilla Collective จากไต้หวันค่ะซึ่งมาเป็นสปีกเกอร์ในครั้งนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณทาง Khontemporary มากๆค่ะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ออนไซต์แล้วก็หลังจาก Talk Collective Talk เสร็จก็จะมี Screening ตามลิสต์ที่อยู่ใน Facebook 8 เสียงมันสะท้อนนิดนึงค่ะ ก็ต้องขอบคุณที่ Khontemporary Support มากค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะอาจารย์ประจักษ์แล้วก็ทีมงานของ Khontemporary ค่ะ And yes, basically the collective talk programs, Baan Noorg collective talk programs are mainly focused
on the group of artists who run and create their own initiative projects, which to revert the ideas how to gatherings and artists or different disciplinary to work together as a team. So it's kind of a motto that has been said about the collective. So the motto said that if as an artist, if you want to go fast, you go alone. But if you want to go mature, you go collective. So which is that how the collective nowadays is become an important, and that's because the mature from being together, gathering many people as a group and different discipline to help each other to move forward for a contemporary art world. ค่ะ ก็เอ่อจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะเอมของcollective talk ที่เราต้องการที่จะนำเสนอ ก็คือนำเสนอความเป็น collective ค่ะ คือเราก็จะเชิญ collective แต่ละ collective เพื่อมาบอกเล่าอาร์ตซีนหรือว่าอาร์ตคอลเลกทีฟของแต่ละในพื้นที่โดยเฉพาะคอลเลกทีฟใหม่ๆ ซึ่งเขามีการรวมตัวกันยังไง ที่คนที่มาจากหลากหลายสาขาสามารถเข้ามาร่วมทำงานกัน แล้วก็มารวมกลุ่มกลายเป็นคอลเลกทีฟยังไง แล้วก็ movement ของคอลเลกทีฟนั้น มีความต่างหรือเหมือนจากการ practice ของศิลปินอย่างไร เหมือนอย่างที่พี่บอยพูดตะกี้อย่างมอตโต้ที่ว่าถ้าเราอยากที่จะเติบโตไปอย่างรวดเร็วเนี่ยก็สามารถเติบโตอย่างเป็น individual คนเดียวในฐานะศิลปินได้ แต่ถ้าอยากเติบโตอย่างแข็งแรงเนี่ยแล้วก็ยั่งยืนก็สามารถโตไปด้วยกันอย่างกลุ่ม collective ได้ค่ะ ซึ่งก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมว่า collective เนี่ยมีความสำคัญยังไงในการเติบโตอย่าง sustainability แล้วก็ยั่งยืนในการที่จะอยู่ใน ecosystem ของ art scene ค่ะแล้วก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติวิดีโอเกอริลลาซึ่งเป็นกลุ่ม collective ค่อนข้างใหม่ ซึ่งก่อตั้งในปีนี้มาให้ข้อมูลแล้วก็มาบอกเล่าประสบการณ์การตั้งแต่เริ่มก่อตั้งแล้วก็รายละเอียดแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณเมมเบอร์ของ Collective Talk ของวิดีโอเกอริลลาด้วยค่ะที่เข้าร่วมมาสำหรับเป็นสปีกเกอร์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ Anyways, before we're going to give the more information and details about the video Guerrilla. ค่ะ Guerrilla. First of all, we would like to pass the microphone to the speaker, Ji, to introduce himself as one of the co-founder of the Guerrilla, and also to present some of his experience and his work, which was he been working during the residency in Baan Noorg, Thailand. ค่ะ Yeah. แล้วก็ต้องแปลไหมคะบอกค่ะ so do we pass the floor to you
First I introduce my work in Baan Noorg. Yeah. And second part, we'll talk about my collective, our member and our project in Taiwan. Thank you. And I stayed 2 months residency in Baan Noorg and create a video art. And the content is about local history and the legend of the village in a village. My work name is Floating Memory Canal Temple and Pool. And you see the name, you can basically understand the content. Yeah. So my work basically is from my experience on my daily life and also the local people, their story. Basically my film does combine 4 elements. One is a documentary, and second is 3D animation and installation, and final is acting. จือจืออี้เดินทางเอา maybe let me pause a little bit and I can translate something in Thai อ่าฮะค่ะ ก็เซกชันแรกจะเป็นพาร์ทที่จืออี้มาบอกเล่าประสบการณ์ที่ได้มา residency ที่บ้านนอกนะคะ ซึ่งมา residency ที่บ้านนอก2 เดือนในฐานะศิลปินแล้วก็ในฐานะ internship ด้วยค่ะ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้จืออี้เนี่ยก็ได้เดินทางลงมาเพื่อทำงานกับชุมชนหนองโพจังหวัดราชบุรี ซึ่งก็ได้ทำงานกับชุมชนเพื่อสืบค้นเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ memory แล้วก็เกี่ยวกับ war หรือเกี่ยวกับวัดหรือว่าสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ผูกติดอยู่กับพื้นที่ในชุมชนหนองโพค่ะ ซึ่งผลงานของจืออี้เนี่ยก็ได้ออกมาเป็นในรูปแบบของภาพยนตร์ที่มีการผสมผสานกับเทคนิคของการใช้ 3D animation ออกมาเป็นชื่อภาพยนตร์ชื่อว่า Flowing Memory Canals Temple and War ค่ะ can you move to like the third slide ซึ่งผลการบอกเล่าเรื่องราวของจืออี้เนี่ยก็เป็นการผสมผสานการใช้ 3D animation ร่วมกับการบอกเล่าความจริงผ่าน daily life ก็คือชีวิตประจำวัน รวมไปถึงการแทรกและบอกเล่าเรื่องราวของ historical story ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งที่จืออี้อธิบายไปตะกี้ก็คือองค์ประกอบของงานเขาเนี่ยส่วนมากก็จะ require 1 สารคดี 3D animation แล้วก็จะมี installing ที่อยู่ในผลงานด้วย แล้วก็ architecture ของพื้นที่นั้นๆค่ะ รวมกันบอกเล่าเป็นผลงานของเขาค่ะ โอเค yeah do you mute Oh, second is first is river and the legends, and second is Death Railway, and third is Japan, and that's one is pass to the future. Yeah, basically I took a lot of footage in the village, also in the Bandung city, because first I collect a lot of oral story from local people, and I want to also link to the Japanese old history
in World War II. Yeah, so I continue to develop the story. Yeah, so I connect the local story to the war history in Bangkok City. And also G told me about the Bangkok crisis. I'm very interesting about this story. And then I want this film not to stop. I want to have some hope in the end. So I want to this film come back to our daily life. And so in the final past and future, I use the acting. A boy, he ride a bicycle on the all countries on the countryside, and this I want to transform the Japanese train and railway to be the more transform the element in my work. Yes. ผลงานของจืออี้ในครั้งนี้นะคะแบ่งflowing memory canals tempo and war เนี่ยแบ่งออกเป็น4 chapter หลักๆก็จะเป็นแม่น้ำแล้วก็ตำนานแล้วก็chapter ที่2เนี่ยเป็นทางรถไฟสายมรณะแล้วก็ chapter ที่3เนี่ยจะเกี่ยวกับทหารญี่ปุ่นที่เข้ามาในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็พาร์ทสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการเชื่อมระหว่างอดีตกับปัจจุบันเข้าด้วยกันค่ะ จะได้ดู ค่ะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีฉายออนไซต์วันนี้ที่ Khontemporary ค่ะซึ่งการทำงานของจืออี้เนี่ยตอนที่ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชุมชนเนี่ยก็เพื่อที่จะได้รับรู้เรื่อง oral story หรือว่าเรื่องประวัติศาสตร์ผ่านการบอกเล่าของคนในชุมชนค่ะซึ่งเขาก็เอาข้อมูลตรงนี้การบอกเล่าของชุมชนเนี่ยมาผสมผสานกับ historical context ก็คือประวัติศาสตร์ที่มันอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น เพื่อนำมา develop ต่อและอืมก็อย่างที่บอกไปอะค่ะแบ่งออกเป็น4 chapter ตะกี้แล้วก็เดินทางไปทำลงพื้นที่ในหนองโพด้วยแล้วก็ชุมชนข้างเคียงอย่างบ้านโป่งด้วยค่ะซึ่งมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับทหารญี่ปุ่นที่เข้ามาในสงครามโลกครั้งที่2ค่อนข้างเยอะมากค่ะแล้วก็ในแง่เดียวกันเนี่ยก็ต้องการที่จะเหมือนสะท้อนความเป็นอยู่ชีวิตประจำวันของคนที่นั่นด้วยค่ะแล้วก็อย่างที่จืออีบอกตะกี้มีตอนสุดท้ายเนี่ยที่พอเหมือนมี historical context ที่มันหนักเกินไปเขาก็เลยอยากที่จะทำให้มันเหมือนมีความหวังเกิดขึ้นมันก็เลยถูกปรากฏใน acting ตอนฉากสุดท้ายที่มีเด็กปั่นจักรยานอยู่ในชุมชนชนบทนะคะก็เหมือนเป็นการ parallel กันระหว่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของเส้นทางรถไฟสายมรณะของสงครามโลกครั้งที่2แล้วก็คู่ขนานมากับเหมือนเด็กที่ปั่นจักรยานอย่างที่เห็นในรูปอะค่ะเป็นแบบตัวรถไฟที่ทำขึ้นครอบจักรยานเอาไว้ค่ะมันก็จะเป็นการบอกเล่าปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นผ่านคาแรคเตอร์ของเด็กที่ปั่นจักรยานอยู่ในชุมชนค่ะ ไม่ได้เปิดไมค์ you mute จืออี Your microphone Okay. This installation. Yeah. I coincidence. Found coincidence in the Baan Noorg their studio, and original. I first
I found this and it's very it's damaged and I rebuilt this bicycle and repaint and also the paperwork like I already showed in the studio. Yeah. So I will paint again and become the design is follow the old Japanese trend and also the number. You can see the detail, everything's like the old style. Yeah. And also about animation. And I use the Nanya, the shadow puppet, and because first week I stay in Baan Noorg and then bring me to visit the Nanya Museum. So this inspired me to I want to connect to the local culture in my film. Yeah, so I repaint the Nanya carrot and do the 3D version, and I use the Blender 3D software and to create my 3D animation. And then you can see the picture, the background is transparent. So when I'm rendering the animation, I can put fun of my video. So it can combine together. And I do this animation maybe 1 week. Yeah. And you can see the many details. And the train is in the Bangkok city. I shoot the train. I think the trains go to Khontemporary. Yeah. The temple is called I remember it's Wandongdu. The temple in Bangkok city. Yeah. And in my story, the Japanese army go to the temple, fight with the local police. So I went to this temple and filmed a lot of footage. Yeah. เอ่อค่ะเอลเมนต์ของจีก็เหมือนอธิบายแต่เอลเมนต์นะคะว่าเอาซอสตรงนี้มาใช้ได้ยังไงบ้างเอลเมนต์แรกที่จีเอามาใช้ก็คือเป็นพาร์ทของ installation ค่ะซึ่งเราจะเห็นเป็นตัวรถไฟที่เป็นสครับเจอร์ขึ้นมาซึ่งก็จีจริงๆเป็นตัวสครับเจอร์ที่อยู่ที่บ้านนอกค่ะแล้วพอจืออี้ไปเห็นเนี่ยก็เลยเกิดแรงบันดาลใจที่มันรีเลทกับความเป็นเส้นทางรถไฟสายมรณะขึ้นมาก็เลยนำมาเหมือนรีเพนต์ใหม่แล้วก็นำมันเข้ามาใช้ประกอบในฉากด้วยเช่นกันค่ะส่วนพาร์ทต่อไปก็จะเป็นการนำเรื่องlocal history เนี่ยเข้ามาผสมผสานโดยผ่านการใช้เทคนิคของ 3D animation ซึ่งก็ได้รับแรงบันดาลใจจากตอนที่ไปดูมิวเซียมหนังใหญ่ที่วัดขนอนค่ะก็จะเป็นตัวหนังใหญ่ที่จะเป็นคนละแบบกับหนังใหญ่ทางภาคใต้ก็จะเป็นผืนใหญ่ที่เล่าเรื่องรามายณะค่ะแล้วฉากถัดไปที่จืออี้โชว์ให้ดูก็จะเป็นวัดค่ะซึ่งวัดเนี่ยชื่อว่าวัดดอนตูมซึ่งจืออี้ก็เล่าให้ฟังว่า
ที่วัดนั้นเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่ทหารญี่ปุ่นเนี่ยบุกเข้าไปในวัดก็เลยเก็บฟุตเทจมาแล้วก็มาผสมผสานกับตัว 3D animation กับตัวรถไฟที่เกิดขึ้นค่ะ และไปหน่อยนะแต่ทางนู้นเขาภาษาอังกฤษ Yeah, basically my film is talk about the community. Yeah, I want to because some young people they didn't know about the old history, so I come here. I collect the story. I want to distribute something for the community. So I created this film, and also I like use the history element and also the performance, the local culture that combine together and create something new. Yeah, that's all. ก็การทำงานกับคอมมูนิตี้ครั้งนี้ของจืออีอะค่ะก็เพื่อต้องการที่จะบอกเล่าเรื่องราวที่เขาผสมผสานระหว่างความเป็น local performance แล้วก็การที่มีส่วนร่วมของชุมชน แล้วก็มีเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ยเพื่อบอกเล่ากับคนรุ่นใหม่ที่จริงๆแม้กระทั่งคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนที่นั่นนะคะก็ไม่เคยทราบเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนในอดีต ทั้งนี้เขาก็เลยเหมือนที่ต้องการที่จะผลิตเป็นหนังภาพยนตร์ออกมาเพื่อให้เข้าถึงเด็กกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้ค่ะ แล้วก็ได้รับรู้ประวัติศาสตร์ผ่านการดูภาพยนตร์ค่ะ เนยจะรับภาษาอังกฤษนะรับทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวเราแปลเดี๋ยวเราก็เป็นภาษาไทย Oh, sorry, I want to talk something there. Because Taiwan, I'm from Taiwan, our backgrounds, our history is also colonized by Japanese, maybe around 50 years. So a lot of artists they do their work. A lot of work talk about the Japanese and the old history. So I come here. I start about the Thailand history, modern history, and then start to develop all things. Yeah. And also for the canal region and also the temple, also I feel a little bit familiar because we also same religion. Yeah, we pray Mazu temple, so it's same culture, but in Thailand the style is a little bit different. The architecture style is combine Thai and Chinese. Yeah, so it's for me it's unique. Yeah, in the film I film a lot footage in the temple. Yeah. And yeah. Okay, so our wrapping about the first sessions before we are going to the next session. Anyway, so I will speak in Thai and Neoy, she will translate for you guys from Taiwan or Berlin, Austria, and other Guerrilla friends who are now listening in Taiwan. คือก็
อยากจะอธิบายคร่าวๆในภาพกว้างนะครับว่าในงานของฉืออี้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นคำถามด้วยว่าความเป็นนิวมีเดียในมุมมองในทัศนคติและก็ในระบบการศึกษาของไต้หวันตอนนี้เนี่ยคือเขามีภาควิชานิวมีเดียเราเราอยากรู้ตรงนี้ว่าไอ้คำจำกัดความของนิวมีเดียเนี่ยคืออะไร แล้วก็ภาควิชาของเขาเนี่ยที่เขาเรียนมาเนี่ยเขาสอนอะไรกันเอ่อในภาพรวมของภาพยนตร์นะครับสิ่งที่น่าสนใจตรงเนี้ยก็คือการที่เอ่อที่ศิลปินเนี่ยเอ่อใช้ใช้ซอสในที่หลากหลายมากเอามาผนวกรวมกันเอ่ออย่างที่เขาอธิบายในสไลด์ต้นๆน่ะเราจะเห็นได้ว่าการทำด็อกิเมนท r รีเนี่ยมันมันทำยังไงให้ไม่น่าเบื่อได้ไอ้ความที่เป็นสารคดีแบบสารคดีแบบแบบดั้งเดิมที่เราเข้าใจกันแบบที่เราได้รับชมจากเอ่อ YouTube หรือว่าในภาพข่าวหรือว่าในทีวีอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็จะมีลักษณะเป็นสารคดีแบบประเพณีนิยมซึ่งก็จะต้องให้ข้อมูลเอ่อ แน่นอนสารคดีก็ต้องมาจากข้อมูลพื้นฐานที่มีเอ่อรากเหง้ามาจากความเป็นจริง ทีนี้การที่เราใช้สารคดีเป็นตัวเล่าเรื่องเนี่ยเอ่อในทางในเอ่อในกลุ่มที่เป็น New Media เนี่ยสิ่งที่เขาเพิ่มมาถ้าจะสังเกตในpresentation บทแรกๆก็จะเห็นเลยว่ามันจะมีเรื่องของ 3D ก็คือการนำเอาเทคโนโลยีในงานในโปรแกรมที่ที่ใช้ในคือการใช้โปรแกรม 3D ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ตัวเดียวเขาใช้โปรแกรมที่หลากหลายมากเพื่อที่จะโฟกัสลงไปในเอ่อเพื่อที่จะสร้างให้เกิดรูปแบบต่างๆที่มีความละเอียดแตกต่างกันไปตามความต้องการ เพราะฉะนั้นเอ่motion graphic 3D เนี่ยมันจึงมีความสำคัญในงานของเขา เอ่ออีกพาร์ทหนึ่งก็คือ installation installation เนี่ยคือเราเหมือนกับเราย้อนกลับมาถอยกลับมาเนี่ยเราสามารถมองไอ้จุดเนี่ย installation art เนี่ยมันก็เหมือนกับที่เราทำงาน3 มิติเนาะเราอาจจะทำ sculpture เราอาจจะทำ object แล้วไอ้ object เหล่าเนี้ยมันมีผลเข้าไปทำงานร่วมกับไอ้ตัว documentary และ 3D motion graphic คือนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่างาน installation หรือจะเรียกมันโดยรวมว่าเป็น object ละกัน object เหล่านี้มันกลายมาเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกับเรียกว่าเอ่อมันเป็นตัวชูโรงด้วย แล้วมันก็เป็นตัวที่จะร้อยเรื่องราวต่างๆเข้าหากันได้ และส่วนที่สี่ที่เขาเมนชั่นที่เขาอธิบายก็คือเรื่องของ acting เราจะเห็นได้ว่า documentary ตัวเนี้ยเอ่อก็ก็จะต้องมี acting ด้วยไอ้การ acting เนี่ยก็คือการแสดงเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ภาพยนตร์ในกลุ่มในหมวดที่เป็นงานNew Media Art เนี่ยที่เป็นพวกวิดีโอ New Media Art เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีการผสมผสานทั้งแง่ที่เป็นงานสารคดีแบบดั้งเดิมผนวกรวมกับอ่าสิ่งที่เพิ่มเติมลงไป เช่นการต้องมีตัวแสดงต้องมีการแสดงลงไปในเนื้อหาของฟิล์ม และก็เอ่ออีกอีกส่วนหนึ่งที่ชื่ออี้พยายามอธิบายเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าประเทศไต้หวันในภาพของคนไต้หวันโดยเฉพาะศิลปินไต้หวันเนี่ยไต้หวันอิชูจาเนี่ยคือคือเขาจะทำประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องญี่ปุ่นมาเป็นเหมือนกับเรียกว่าอะไรดีอะเรียกว่าเป็นประเด็นยอดฮิตแล้วกัน
สำหรับศิลปินไต้หวันเนี่ยการทำการศึกษาหาข้อมูลและผลิตผลงานที่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวโยงกับการเอ่อเอ่ออาณานิคมโดยญี่ปุ่นเป็นเป็นเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างค่อนข้างฮิตแหละเรียกว่าศิลปินหลายคนทำเรื่องนี้ในประเด็นที่แตกต่างกันในมิติที่แตกต่างกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของการถูก occupy หรือถูก colonize ถูกอาณานิคมโดยประเทศญี่ปุ่นโดยทหารญี่ปุ่นโดยรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเด็นที่ศิลปินหลายคนสนใจมันไม่ใช่แค่ว่าไต้หวันถูก occupy by Japan แต่มันหมายถึงว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการ find out the identity ของ Taiwanese เอ่อเอ่อไทยของการถูกของการหา identity ของความเป็นไต้หวันหลังจากพ้นอาณานิคมการเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่น สิ่งเนี้ยน่าสนใจมากๆเมื่อศิลปินไต้หวันมาถึงเมืองไทยจากประสบการณ์ของบ้านนอกเนี่ยที่เคยทำงานกับศิลปินไต้หวันหลายท่านที่มาลงพื้นที่ที่บ้านนอกหรือมาที่เมืองไทย เราจะเห็นเลยว่าเอ่อความนึกคิดหรือทัศนคติที่ศิลปินเหล่านี้มีต่อญี่ปุ่นกับการที่ประเทศไทยมีต่อญี่ปุ่นมีความคล้ายคลึงกันมาก เราจะเห็นได้ว่าคนไต้หวันเนี่ยเกลียดจีนเกลียดจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ไม่ได้รังเกียจญี่ปุ่นแม้ถึงแม้ญี่ปุ่นจะ occupy หรือ colonize ไต้หวันเนี่ยแต่ว่าความความรู้สึกเกลียดชังเนี่ยมีกับแผ่นดินใหญ่ของจีนมากกว่า ในขณะเดียวกันประเทศไทยเป็นประเทศเดียวใน South Asia ที่ไม่โดนญี่ปุ่นเข้ามา occupy อ่าในช่วงสมัยจอมพลป.ในระหว่างที่รัฐบาลจอมพลป.สมัยนั้นเนี่ยยอมให้ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกเนี่ยเป็นไปด้วยความสมัครใจทั้งสองฝ่ายและก็เป็นการเปิดรับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยหลังจากนี้พอถึงสกรีนนิ่งเนี่ยเราจะได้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 ชมภาพยนตร์ที่เขาสร้างขึ้นในช่วง recency เนี่ยมันจะมีวรรคหนึ่งในบทสนทนาเป็นวรรคหนึ่งที่พูดถึงว่าจอมพลป.ได้กล่าวไว้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเหมือนพี่ชายของฉันทำไมฉันถึงจะทำให้พี่ชายของฉันไม่พอใจ อันเนี้ยมันเป็นดิปโลมาติกละเพราะว่าในประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยการยกพลขึ้นบกของญี่ปุ่นในเมืองไทยเนี่ยไม่มีที่ใดเกิดการปะทะไม่มีที่ใดเกิดการต่อต้านทั้งประเทศไทยมีอยู่ที่เดียวที่เกิดการต่อต้านและมีการยิงปะทะกันคือที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเท่านั้น มันเลยเป็นสิ่งที่น่าสนใจอันเนี้ยที่ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วศิลปินก็ใช้ไอตัวinformation ตัวเนี้ยเจาะลึกลงไปในตัวพื้นที่ก็คือลงไปใน geography ของมันรวมถึงการมองภาพรวมของตัวเรื่องราวผ่านการผ่านการเล่าเป็น oral นะอย่างที่เขาบอกเป็น oral history ผ่านการเล่าเรื่องและสองเอามาผนวกกับสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์แบบที่จดบันทึก เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเอ่อมีเรื่องของ fact แล้วก็มีเรื่องของ narrative ที่เป็น oral ผสมผสานปนเปกันจนสุดท้ายมันออกมาเป็น fiction ซึ่งทำให้ผู้ชมสามารถเข้าไปอยู่ตรงกลางระหว่างสองสิ่งนี้ในการตีความและทำความเข้าใจในเรื่องราวได้อย่างน่าสนใจครับผม ค่อนข้างยาวนะคะ I will wrap up some maybe I'm not translate all but wrap up like the key point that G's point out. So he mentioned that like for the overall of like the new media movie
he start with like he want to understand more and like how in the education system and what like education system in Taiwan, like how they operate and how they define the new media that will be part of like the movie. And for the overall of like the film, as we see like the presentation from GE, we will find that like he combine different sources and to make also, and the documentary is the part of that. And he also points out that like how to make the documentaries not boring, that we will see is like how GE combine many elements to differ and develop like the tradition documentary into something like more. So because like most of like the documentary that we seen, it's have to be root from like the truth. But then how he can use that further to mix with the narrative, mix with the oral history, to kind of have the gap to combine with the fiction and give the space to the audience to explore more through like the documentary as the part of like the film. And the next elements is the installation. He mentioned like especially like the train sculpture as an object in like the film. It's sort of like present the past through like the object. And also like the third element is a 3D animation. That's also like that's how GE specialize and put like the 3D animation in like his work to make like the motion graphic. And that's also like the important part to project his perspective and what the narrative he want to tell through like the actual scene, and to make it different from like the tradition documentary. And like also the third part that really important is like the acting. It's acting as the performance that like make it the whole combination is the in new media, and also like integrate and connect like each element of his film together. And also he also mentioned that it's quite interesting, as GE mentioned as a really last part of like the first section, that like he came to Thailand and want to learn more about like Japanese through like the perspective and history that attached in Thailand. So because like he kind of want to learn more about the old history, and also wants to because like most of like the Taiwanese artists interested about like the Japanese colonial a lot, and the way like, and when he shift to like the different region, different like places, he want to understand more how Thai people interact through like the Japanese incident during World War II. And also this not about like how Japanese people and Japanese colonial occupied, but also like it's the starting point for like Taiwanese artists to also to find out more about like their identity through like the past history of the Japanese colonial. So actually the part is like the important and the issue about
Taiwanese and Japan in parallel to Thailand and Japan. It is quite very similar because it's in Thailand it's only one country in Southeast Asia during the Second World War, which is not occupied by Japan to compare to another country. Yeah, this is it's quite a similar things that happen in Thailand to parallel to Taiwan, that the Taiwanese people, they wouldn't afraid of Japanese as doing colonize. And many of Japanese who many of Taiwanese who above 70 or 80 can speak Japan as well. So in Thailand, it's the same because we are only one country that not belong to Japan, but also is not against the Japan. So in the whole countries where the Japanese troops come over the land, nowhere has been against by the people or the government. It's only one place that nearby Baan Noorg where Shi has been shooting his video. It's just only one place that was an incident where they were shooting each other. It is only one place in Thailand. Yeah, that's all. So we move on to like the question as Dee already mentioned earlier about like the new media in Taiwan, and we would like to understand more what like the education system of the new media in Taiwan, what the movement and how's like new media affects like the movement in the art scene in Taiwan, and what's the definition of the new media? Definition. Yeah. Yeah, everyone from film art Guerrilla, film Guerrilla. Video Guerrilla. Video art Guerrilla. You can join the an answer. Yeah, to give more and perspective for us. Yeah. Yeah, I think first question is maybe like a definition. Could you give us a definition? Yeah, maybe you can start with like what's the definition of the new media to you in Taiwan? Yeah. The question is difficult. Yeah. Really? Maybe tell first. Yeah. Definition. For me, can about art history. Yeah. First, it's about art history. Some people say, Nanjun Pai, the Korean artist, they begin this film, they begin video art. Yeah, but some other people say it's not from Nanjun Pai. It's from earlier. Yeah, but this issue is about art history. But for me, I feel video art is not. It's now it's more like we say it's floating image. It's not like different type. You can combine everything together. Like because in the video art history, in the beginning is from performance. They record the performance, and they also like document
video document, yeah, in the beginning. But they, through the time they develop, they talk about the capitalism issue. So they do some performance and also refer to the society issue. And then some artists combine the film and the cinematic aesthetic with the video art, video art. So expand the video art. And also now is like more different style. Yeah, so now we in a contemporary art world, so everything can combine together. So it's very difficult to say what is video art, what is video art. So yeah. เหมือน But maybe my friend they want to share something. Yeah. Or maybe you can translate first. อ่า or maybe Ru, you can share your thought first and like we will like, translate. Okay, I'll share some of the opinion, and before that I would introduce myself. And hi everyone, I'm Ro and I'm from Taiwan. I'm also one of the co-founder and member from the video art Guerrilla Collective. Yeah, so when we talk about the how to define the new media art, and I agree with Z, because it's very general. It's not very new media art is not very very specific in one or two media. It's very general, but it's like maybe we can think about like basically like the media, it's relative with the technology. Like, so for example, like photographing or video or film, and these all things are combined, including new media art. And also more than this film or image, also like interactive art or and how can I say this? 杨子怡那个动力装置的英文是什么？installation， interactive installation art, and like these media that combine with technology can be included in new media art. Yeah, so it's more general, and it's like combined with a lot of things. Like you can combine with installation, you can combine with artist book, and you can combine with performance. So yeah, I think it's not there's no specific limited of this new media art. Yeah. Meow 你要讲一下吗？ Hi everyone. I'm Meow, and I'm also a member of the collective. But my major is not in new media art. It's in the Institute of Transdisciplinary Art. But I can share some of my opinions of the difference between I'm looking at the new media art and the when I heard that G says the difference between with the films. Yeah, in our school TNUA, I think the education of the film art is more focused on like a film crew, like a group that's making
a big film that how to get to work. But when we say about the video arts that included in the Institute of New Media Education, I think it's more like a author movie, like the name that is auteur movie that come from France. It's more like we see the director like the author himself or herself. So I think it's not the point is not about the length of the movie or the film. It's about how we look at the author or the director's importance in the video. Yes. ค่ะก็เริ่มจากการตั้งคำถามว่าเอ่อความหมายหรือความเข้าใจของเขาในฐานะศิลปินเนี่ยอะไรคือ New Media ในความเข้าใจของเขานะคะ ซึ่งจื่ออี้เนี่ยก็ตอบมาในเชิงว่าเหมือนพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ก่อนความเป็น New Media เนี่ยคือความเข้าใจใน New Media ในยุคเก่าอย่างงานของนำจุนพาร์คที่เขาเอามายกตัวอย่างเนี่ยก็ถือว่าถูก define ตอนนั้นว่าเป็นงานแบบ New Media Art แต่ว่าพอมันมีการ develop แล้วก็ process มาในถึงยุคของเป็นที่เรียกว่ายุค Contemporary Art เนี่ยเขาก็มองว่าจริงๆแล้วมันมี element หรือว่ามีมีเดียที่เข้ามาทำงานแล้วก็ขยายความของคำว่า New Media Art ให้เป็นมากกว่าจุดเริ่มต้นอย่างงานที่เป็นตัวอย่างของนำจุนพาร์คก็คือเหมือนสามารถมีแบบเหมือนเปิดมากขึ้นให้สามารถ combine หลายๆอย่างเข้าไปได้สำหรับเขาก็คือ การที่เราสามารถใช้ performance โทษค่ะ การที่เราสามารถใช้ฟิล์มหรือว่าเป็นงานแบบ cinematic มากขึ้นเข้ามาผสมผสาน แล้วก็ต้องการที่จะบอกเล่าเรื่องราวอะไรออกไป ต้องการที่จะเหมือน reflect หรือว่าสะท้อนปัญหาสังคมหรือว่าสิ่ง narrative ต่างๆที่เขาอยากจะพูดยังไง ซึ่งมันก็จะต่างจากการที่สมัยนำจุนพาร์คที่เป็นการที่ศิลปิน performance แล้วถูกบันทึก record ออกมาให้มันกลายเป็นผลงานอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ซึ่งค่ะอย่างที่จืออีอธิบายก็เล่ามาประมาณนี้ แล้วก็รูเนี่ยเป็นหนึ่งในเมมเบอร์ของวิดีโอ Guerrilla Collective แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเช่นกัน ซึ่งรูเนี่ยก็เห็นด้วยค่ะว่าสิ่งที่รู define New Media Art เนี่ยมันไม่สามารถที่จะถูกจำกัดอยู่ในมีเดียเดียวได้มันมาจากหลายอย่างทีนี้รูเนี่ยก็ point out ให้เห็นว่าสมมติว่าถ้าดึงมาคำว่ามีเดียเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นเทคโนโลยี ซึ่งหมายถึงว่าการที่เราสามารถ combine เทคโนโลยีกับมีเดียอื่นๆได้เพื่อทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาค่ะ แล้วก็พาร์ทที่แล้วก็ไปที่เหมียวนะคะเหมียวก็เป็นหนึ่งในเมมเบอร์ของวิดีโอ Guerrilla เหมือนกันเหมียวเนี่ยไม่ได้เรียน New Media Art มาซึ่งจืออี้กับรูเนี่ยเรียน New Media Art มาเขาก็จะเหมือนนำเสนอมุมมองในฐานะที่คนที่ไม่เรียนNew Media Art มาแล้วมองเข้าไปในscope ของ New Media Art ค่ะคือจริงๆเขามองว่าเหมือนไม่ได้ผ่านเลนส์ของการที่มันเป็นเอาคัมออกมาแล้วแต่เขามองถึงว่าพาร์ทของตัว director เนี่ยแบบเขาพูดว่า how we look at the director as like the author ก็คือเหมือนเป็นค่ะคือ director เนี่ยเหมือนเป็นคนที่จะหาวิธีในการบอกเล่าเรื่องราวยังไงแล้วเขามีวิธีการกระบวนการอะไรบ้างที่จะสามารถได้มาซึ่งการบอกเล่าเรื่องราวนี้คือเขาก็มองว่าแบบเขาให้ความสำคัญกับ process ตรงนี้เหมือนกันในการอธิบาย definition new media ของเขาค่ะตรงนี้อยากจะเสริมให้เพื่อนๆให้
ทางขอนแก่นแล้วก็น้องๆกับขอนแก่นดูประเด็นที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือนาฉืออี้แล้วก็รูแล้วก็เหมียวเนี่ยคือ3 คนเนี่ยจากเขามาจากมหาลัยเดียวกัน ก็คือ NTUA เอ่อเอ่อไทยอีต้าไทยอีต้าเนี่ยเป็นมหาลัยดั้งเดิมคล้ายๆศิลปากรนะคือไทยอีต้ามีความเป็นacademic สูงพอจบปริญญาตรีที่ไทยอีต้าเนี่ยเอ่อฉืออี้กับลูเนี่ยก็ได้ย้ายไปเรียนที่เปอีต้าที่เปอี้เนี่ยคือมหาลัยเปอี้จะเป็นมหาลัยแบบที่มีภาควิชาและก็มีอาจารย์ที่สอนงานนิวมีเดียเฉพาะทางเลยเอ่อแล้วก็ เอ่อการเรียนการสอนในเปอี้เนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นมากอย่างปริญญาโทเนี่ยเขารับแค่4 คน5 คนเท่านั้นจากคนสมัครประมาณแบบ100 กว่าคนเพราะฉะนั้นที่เปอี้เนี่ยมันเลยเป็นที่ที่แบบที่คนจะถูกคัดเลือกแบบอย่างเข้มข้นขั้นสุดเลยเพื่อที่จะเข้าไปเรียนในภาควิชาพวกนี้ อ่าแต่ว่าโอเคในทั้งเปอี้กับไถอี้เนี่ยคือเขาก็จะมีภาควิชา painting sculpture อะไรเขาก็จะคล้ายๆกับเราแต่ว่าในเปอี้เนี่ยเอ่อเรื่องของ new media วิดีโออาร์ตพวกเนี้ยเขาจะมีอาจารย์ที่เฉพาะทางมากๆรวมถึงเทคโนโลยีที่เขามีซัพพอร์ตให้กับนักศึกษา สิ่งที่น่าสนใจตรงที่ฉีอี้พูดเนี่ยก็คือถ้าเราไป define ตัวความเป็น new media เนี่ยมมันกับในทางกลับกันเรารู้สึกไหมสิ่งที่เขาพยายามอธิบายเนี่ยกับภาพที่เราเห็นจากงาน new media ทั่วไปในในin general นะในทั่วๆไปใน contemporary world เนี่ยเราจะเห็นว่ามันไม่สามารถที่จะ define ได้ เมื่อใดที่เราพยายาม define มันจะบีบตัวเอง มันจะกรอบตัวเองจนไม่สามารถที่จะขยับออกจากพื้นที่จำเพาะพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้ความเป็น new media หรือวิดีโอ new media art เนี่ยมันเลยเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้าง มันโอบรับทุกทุกทุกรูปแบบและก็แนวทางการปฏิบัติในเชิงทัศนศิลป์นั่นไม่ว่าจะรวมไปถึงการแสดง ไม่ว่าจะรวมไปถึงเรื่องของการทำอ็อบเจกต์หรือการเพนติ้งหรืออะไรต่างๆ เราย้อนกลับไปดูในช่วงประมาณในเมืองไทยสักประมาณต้นทศวรรษที่ 90 เราจะเห็นว่าหลายมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะศิลปากรเนี่ยเริ่มปลาย 80 เริ่มเปิดสาขาวิชาใหม่ที่เรียกว่า Mixed Media ถ้าเรายังจำกันได้ใช่ไหม Mixed Media เนี่ยเป็นภาควิชาท้ายๆและ Mixed Media แล้วก็มาเป็นทัศนศิลป์ทฤษฎีศิลป์โทษทีทฤษฎีศิลป์ของคณะจิตรกรรมไอ้ตอนที่เขาเปิด Mixed Media เนี่ยรู้สึกอาจารย์ประจักษ์ก็จะจบ Mixed Media เนาะก็ Mixed Media เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันก็คือมันเปิดรับเอาทุกสื่อทุกมีเดียมเข้ามาทำงานร่วมกันในพื้นที่ที่ถูกในspace หนึ่ง ถ้าเรามองในทิศทางที่คล้ายๆกัน New Media วิดีโอ New Media Arts ก็มีลักษณะคล้ายกันแบบนี้ แต่ว่าทำงานในพื้นที่ด้วยสื่อที่เป็นดิจิตอลที่เป็นฟิล์มที่เป็นเทคโนโลยี คือใช้พื้นที่ในโปรแกรม เพื่อที่จะสร้างไอ้ตัวชิ้นงานหรือผลงานขึ้นมาเอ่อการที่มันใช้เทคโนโลยีตัวเนี้ยมันเดินทางมาตั้งแต่สมัยเริ่มต้นที่นำจุงพักเนี่ยทำงานในทีวีในกล่องทีวีที่เป็นสี่เหลี่ยมเอามาซ้อนกัน มันก็ยังมีความเป็นมิกซ์มีเดียเนาะในภาพที่ว่าถึงแม้จะเริ่มใช้เทคโนโลยีเข้าไปในเรื่องของรูปทรงการประกอบสร้างของกล่องต่างๆที่เป็นตัวทีวีเนี่ยแล้วก็เอาตัวเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์อะไรที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยเข้าไปสอดแทรกจนมาเรื่อยๆจนถึง
เราจะเห็นอย่างงานแสดงสดของอับราโมวิชก็ใช้วิธีบันทึกเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะเก็บไอ้ชิ้นงานที่เป็นการแสดงสดนั้นไว้ได้ยังไง ก็ต้องอาศัยการถ่ายทำวิดีโอ มันก็เลยมีมีภาพพวกเนี้ยเป็นอาร์คีฟมากจนต่อมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่เราจะเห็นว่าอย่างฮิโตะเริ่มที่จะดาวน์โหลดเอ่อฟุตเทจจาก YouTube แล้วเขาก็ให้นิยามของภาพที่ดาวน์โหลดมาว่าเป็นภาพกากหมายถึงอะไร ภาพกากหมายถึงการผลิตซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ภายในคลาวด์ที่มันถูกปล่อยลงมาใน YouTube ที่ถูกปล่อยออกมาในวิดีโอที่เผยแพร่อยู่ทั่วไปในอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นการใช้ภาพกากของฮิโตะเนี่ยมันก็ทำให้ตัว New Media หรือวิธีการในการสร้างงานที่เป็นงานวิดีโอ New Media Art เนี่ยมันเดินทางเข้าไปสู่ไอ้ใจกลางของตัวสัญญาณที่มันเป็นศูนย์กับหนึ่งแล้วมันก็ดึงเอาตัวนั้นออกมาใช้ในขณะเดียวกันฮิโตะก็ใช้ภาพคือฮิโตะไม่ได้ใช้ภาพที่เป็นกากอย่างเดียว แต่ฮิโตะได้เอาภาพที่เป็นกากนั้นน่ะมาเจรไนมันใหม่ แล้วก็ประกอบสร้างขึ้นมาให้เป็น installation วิดีโอ installation อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยมีประสบการณ์ร่วมในพื้นที่ไม่ใช่แค่ดูวิดีโอในจอที่ติดตั้งบนผนังเหมือนเราเอาเพนติ้งไปแขวนอีกต่อไป แต่เป็นเหมือนการที่เราเข้าไปมีประสบการณ์ร่วมเป็นแบบ immersive เพราะฉะนั้นไอ้ตัวการติดตั้งงานวิดีโอของฮิโตะเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่าเมื่อเวลาเราเข้าไปในห้องแสดงงานเนี่ยการมีประสบการณ์ร่วมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ศิลปินจัดวางแล้วก็ทำออกแบบพื้นที่ให้มันเกิดการสร้างประสบการณ์ระหว่างผู้ชมกับตัวอ็อบเจกต์หรือตัวชิ้นงานเหล่านั้นThank you. I guess we can wrap up soon in the last session. So we can start the next session to introduce the video art Guerrilla. Yes. Thank you so please. much. The 肉红你要不要？ microphone is closed. 哦， No, 肉红 no. 你要不要？ Yeah. Sorry. Okay. I will like mention that again. ก็จะมาถึงช่วงที่สองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่อยากให้กลุ่มของวิดีโอเกอริลลาเนี่ยค่ะมาบอกเล่าประสบการณ์แล้วก็ที่มาการมารวมตัวกันให้เกิดกลุ่มนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็ movement ของ Art Collective นั้นเป็นยังไงก็ I will pass the floor to you. Like the second part will be about the video Guerrilla. I'll pass the floor to GE. ค่ะ OK，骆驼你要不要一起讲？可以啊，不然你先开头，然后我帮你补充，这样子随时补充，我麦克风都开着，可以吗？你听得到吗？也可以。 OK，可以。OK， 对。Sorry。Okay. So you start or I start? Okay, or I start and你在弄那个 PPT 吗？对，我在用笔，你可以开始分享 OK 这样子。
Okay. Hi guys. Oh, okay. So this part I will talk with Ziyi together, and we have an art collective. It's called Video Art Guerrilla, and actually it's very new. It's like we just founded in this the beginning of this year in January, and yeah. So yeah, I want to sharing the little story of this funding of this video art guerrilla. Yeah, actually it's quite randomly. So it's like one day I was I was visiting some art gallery with one of our member who called Ray, and when we visiting the art gallery, and it's like a whole day, and after that day we thinking about like we are like just randomly chatting, and we complaining about like us and young artists. For us it's very hard and difficult to get the chance to show or exhibit in the art gallery or art museum, because usually most of us are doing our art alone, and it's not so easy to gather resources as a young artist. And so then we just come up with the idea like why not we just to showing our works or screening our videos by our own, so that we don't need to like rely on the institution like art gallery or the art museum. And then we say, oh yeah, so let's hold a an art video art screening at the maybe at the beach, and then this become our first activities. So it's just very randomly, and then so at first we come up with this idea, then we invite lots of our friends, like now we have 8 people. And because some of us we used to held exhibition together before, so we have the experience of cooperate together to doing the group show. So we think, oh, maybe it will be fun that we can like playing this idea together. So yes, this is how this collective fund. Yeah, so maybe we can go to the next page. Yeah, so this is like our main thinking and main idea of the video art guerrilla. Like we are like the screening platform, and we have 8 artists, and some of us are from the media art new media art program, but some's from the disciplinary art, and also different background. And we want to bring our works out of the white cube, like such as art gallery or the art museum. And we want to like let our works into the daily people's daily life, or like maybe some local locations, and this artwork like just like pop up in the places, and coincidentally encounter with the local people. And we want to like reshape this relationship between the artists and with local communities and the audience. Yeah, next page. Yeah, and also we have two like core idea. One is like site specific screenings. Yeah, because we don't want to just like put our works to one place. We don't want to just put our works into a place, and because this might be weird if we just put our works. And for example, if we put our works screening on the beach, and we didn't do anything like combine with the environment. So after some discuss, we decided to do like more site specific screening to combine with the environment, not just to showing in any not just to showing. Yeah. And also we will doing like the curation in the different
places, and we will like observe the like characteristic in that places, and then we come back with the idea and come back with the local local things and culture, and also use this idea to launch our own works and become a curation show. Yeah. Yeah, and then 子怡换你。Okay. Now every project we discuss each other because we have a member, and all member we share our idea and discuss which location we gonna do a new screen project. So basically, before the screening project, we discussed a lot. Later I will show the. It's our member. Yeah, we have a member and Yu Ting. First is Yu Ting. Sorry, I introduced our member. Yeah, maybe we can like a little bit introduce, like we have different because 8 of us, we have the different backgrounds, and I think it's really interesting that with the different background we have a different thinking and perspective of things. So basically most of us are from TNUA, but we are in the master program, and before in bachelor, like for example Yu Ting, he is like major in the wait 机械系 he's major what Mechanical, right? yeah mechanic, sorry, he's like major in the mechanic, so he's like really good at doing the installation or something. And like for Zhikai, his background is history, and Miaoying is psychology, right? Is it psychology? Yeah. And like Ring and me, I was studying in mass communication before, and Ring Rong is studying like advertisement. Yeah, and Ziyi is in fine art, and Bang also in mass communication, and Jinglei it's Irwin. He's like really good at like ceramics or making like building some building the big house or structure. Yeah, so like we have a very different background, and it's really interesting that we discuss the things together, that it's like a brainstorm. Like usually we come up with a lot of different ideas. Yeah. Neoy, we need to translate first or continue? And maybe Okay. we can translate You're first. finished? Maybe they can continue after we translate. Are you finished? Also, we can. Yes, yeah, then you can continue, yeah. Oh, continue. Okay. And yeah, this page show our project. Yeah. Sorry. And so we can see the time we are very new collective, very young collective. Yeah. In the beginning, first project is in the beach, Salon Beach, and second is in Fude Temple. Fude is like god of money, and also agriculture. Yeah, I think I it's saw like god of land or god of home, right? yeah. God of money is another one. Yeah, okay. Yeah. And how to say Keyboard Festival. 骆驼，你可不可以解释一下什么叫 Okay. So like the third one, the Keyboard Festival, it's like we cooperate with another art collective. So they have the show and they have the place
a space to show, and they invite us. So we cooperate with them, and we sharing the resource together. Yeah. And then the right the two one is like the Ziyi, you can explain. In a for group is night party outdoor screenings. It's supported by Baan Noorg, yeah, and we screening outside in the night market in non-poor village. So a lot of people join the screening night, maybe more than 100 people. The local people and also the whole family join the screening. Yeah, so it's amazing. And we also invite 3 artists, Thai artists, new generation artists, screening their film, and they create a documentary, also create some experimental film, and also do something about the 3D. Yeah, so we screening maybe 12 video, yeah, from 7 p.m. to 9:30 p.m. Yeah, so a lot of people join, and that's why it's today's contemporary screening. Yeah, later we will screening our work. Yeah, a work. So I continue. Maybe we can pause and I can translate the first part before we move into specific film. Yeah, thank you. Thank you. Yeah. ก็พอมาถึงพาร์ทที่สองก็เหมือนเป็นการบอกเล่าเกี่ยวกับวิดีโออาร์ตเกอริลลานะคะคือวิดีโออาร์ตเกอริลลาเนี่ยก็เป็นกลุ่มศิลปินนิวมีเดียที่เป็นจากไต้หวันแต่ว่าที่เขาแนะนำตัวตะกี้ก็จะมาจากหลากหลาย disciplinary ก็คือไม่ใช่ทุกคนที่ว่าจบ New Media Art ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าเอมของตัววิดีโอเกอริลลาเนี่ยเขาก็ใช้ภาพยนตร์เป็นเบสในการถ่ายทอดผลงานของเขาแต่ทีนี้มันก็น่าสนใจตรงที่ว่าเขาเนี่ยใช้ภาพยนตร์เป็นเครื่องมือหลักในการก่อตั้งแต่ทีนี้เขาเนี่ยต้องการพวกทุกคนของทีมเนี่ยต้องการที่จะเหมือนสร้างแพลตฟอร์มอิสระขึ้นมาในการฉายผลงานก็คือการที่นำผลงานศิลปะหรือแม้กระทั่งตัวภาพยนตร์ของเขาเนี่ยออกจาก institution หรือว่าหมายถึงว่าออกจากการจัดพื้นที่นิทรรศการแบบเดิมทั้งหมดทีนี้มันก็เลยเหมือนเป็นการขยายขอบเขตในการฉายแล้วก็จัดแสดงในสถานที่ต่างๆอย่างที่เขาบอกว่าเป็น site specific แล้วเขาก็จะมีการdramatic curation ด้วยซึ่งมีการ curate หรือการสร้าง dialogue กับพื้นที่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะเลือก location ในการจัดแสดงผลงานซึ่งมันก็ไม่ได้อยู่ในสถาบันทีนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่กลุ่มเนี่ยต้องการที่จะทดลองเพื่อเห็นถึงโครงสร้างแล้วก็การปรับโครงสร้างแล้วก็การเปลี่ยนแปลงแล้วก็รวมถึงการตั้งคำถามความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินสถาบันแล้วก็ผู้ชมค่ะทีนี้เหมือนรูไม่แน่ใจว่าออกชื่อถูกไหมI'm not sure if I mispronounce your name, Ro. It's Ro, yeah, it's Ro, yeah, thank you. โรก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่ก่อนที่วิดีโออาร์ตเกอริลลาเนี่ยจะก่อตั้งก็เหมือนจริงๆมันเกิดแค่จากบทสนทนาของเขากับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเรค่ะระหว่างที่จะไปดูงานศิลปะกันแล้วก็เหมือนเขาก็คุยกันว่าจริงๆมันไม่ค่อยง่ายเลยฐานะศิลปินเดี่ยวที่จะมีโอกาสไปแสดงexhibition ในฐานะศิลปินแบบ young artist ด้วย emerging artist ด้วยทีนี้เขาก็เลยมาคุยกันว่าแล้วทำไมเราไม่มารวมกัน
แล้วทำผลงานขึ้นมาด้วยกัน ซึ่งผลงานชิ้นแรกที่เราเห็นไปตะกี้นะคะ ก็เป็นผลงานชิ้นแรกของวิดีโอเกอริลล่าเลยที่ได้สกรีนนิ่งก็คือไปที่หาดค่ะ ก็เป็นในโปสเตอร์อันนั้น Can you show us อันนี้ก็คือชาลูนบีชค่ะ ก็เป็นผลงานชิ้นแรกของเขาที่ได้ร่วมแสดงด้วยกันค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าพอจืออีตอนแรกเราเข้าใจว่าเมมเบอร์ของเขามี8 คนค่ะ ซึ่งก็เพราะว่าเป็นคอลเลกทีฟที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นในปีนี้ด้วยขอเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงก็คือเป็นคอลเลกทีฟที่เพิ่งก่อตั้งเมื่อวันที่29 มกราปีนี้เองค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีเมมเบอร์ทั้ง8 คน ทีนี้ก็น่าสนใจที่ว่าเมมเบอร์ทั้ง8 คนเนี่ย ถึงจะมีเอมในการฉายภาพยนตร์ด้วยกัน แต่ว่าก็ไม่ได้จบนิวมีเดียอาร์ตมาทั้งหมด ซึ่งเขาก็ยกตัวอย่างว่ามีทั้งเหมียวที่จบสังคมวิทยามา แล้วก็จะมีคนที่จบประวัติศาสตร์ มีคนจบเซรามิก แล้วก็จบจากหลากหลายเป็นเหมือน interdisciplinary ใช่ภาควิชามากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เขาทำงานด้วยกันหรือว่าแม้กระทั่งจะเป็นโชว์หนึ่งขึ้นมาเนี่ยเขาก็เลยฟังว่ามันมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติที่ต่างกันในแต่ละสาขาเนี่ยเพื่อให้ตัวงานของเขาเนี่ยตัวงานที่มันจะฉายภาพยนตร์ขึ้นมาไม่ใช่แค่การนำสกรีนเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแต่ว่าเหมือนเขาคุยไปมาเพื่อทำยังไงให้มันเกิดไดอะล็อกที่สัมพันธ์กับพื้นที่ทำยังไงที่มันจะเชื่อมโยงกับความเป็นโลคอลในพื้นที่นั้นหรือคาแรคเตอร์ที่มันอยู่ในพื้นที่นั้นค่ะก็คือมีการใช้ความเป็นแบบ curatorial เข้ามาทำงานด้วยจาก curatorial จากหลากหลายวิชั่นและหลากหลายสาขาวิชาค่ะ ก็เอ่อเราจะเสริมสุดท้ายนิดเดียวนะ เพราะว่าที่เนยพูดมาก็ translate wrap up ได้เกือบครบแล้วล่ะ แต่ประเด็นหนึ่งที่เราแบบฟังจากทั้งฉีอี้ทั้งรูแล้วก็ทั้งเหมียวพูดถึงประเด็นที่เขามีร่วมกันอันหนึ่งแล้วมันสอดคล้องกับการตั้งชื่อของกลุ่มก็คือวิดีโอกอริลลาเนี่ยกอริลลาเนี่ยมันเป็นพวกจรยุทธ์มันเป็นวิธีคิดแบบการเข้าไปสู่การทำงานระยะประชิดการต่อสู้ระยะประชิดหรือการเข้าจู่โจมหรือโจมตีระยะประชิดโดยที่เอ่อโดยที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นการเอาสองคำมาสมานกันกับวิดีโอกอริลลาเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่ทำงานเกี่ยวข้องสืบเนื่องอะไรที่เกี่ยวกับงานวิดีโออาร์ตและมีความเป็นกอริลลาในตัวคำหนึ่งที่เราฟังแล้วสนใจมากก็คือไอ้วิดีโอกอริลลาเนี่ยมันสอดคล้องกับวิธีคิดของการตั้งกลุ่มขึ้นมาก็คือเขาไม่ต้องการพึ่งพาพื้นที่ทางศิลปะในพื้นที่ที่เขาไม่มีอำนาจต่อรอง เพราะฉะนั้นเอ่อสิ่งที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยคือเขาเขาเหมือนกับใช้พื้นที่สาธารณะและก็ใช้พื้นที่ที่ไม่ใช่พื้นที่ทางศิลปะอาจจะเป็นวัดเป็นหาดทรายเป็นพื้นที่อื่นๆเพื่อที่จะเอามาเป็นvenue ในการจัดแสดงในแต่ละโชว์ของกลุ่มของเขา การที่ไม่ต้องพึ่งพาพื้นที่ทางศิลปะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่พวกเขาไม่มีอำนาจต่อรองเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าถ้าเรามองกลับมาที่บ้านเราเนาะว่าเอ่อการที่มีกลุ่ม collective ขึ้นมาเราเราเราแทบจะไม่ต้องต่อรองกับพื้นที่ที่เป็น white cube ละแต่ว่าอย่างน้อยโอเคบ้านเราก็ยังมีพื้นที่ white cube ที่เป็น art space เกิดมากขึ้นซึ่งก็จะทำให้เรามีพื้นที่ในการแสดงผลงานของเรามากขึ้น เพราะว่าในนักศึกษาจบใหม่ของแต่ละปีที่จบมาจากสาขาทัศนศิลป์เนี่ยปีหนึ่งเนี่ยผลิตนักศึกษาออกมาทั้งประเทศเนี่ยไม่ต่ำกว่า500 ถึง 700 ถึง 1,000 คนเพราะฉะนั้นคนที่
ที่จะเข้าไปสู่ไวท์คิวบ์หรือว่าเป็นพื้นที่แกลเลอรี่เนี่ยหรือว่าทำงานกับแกลเลอริสต์เนี่ยมันแทบจะเป็นไปได้ยากมากที่ทุกคนจะสามารถเดินเข้าไปถึงตรงนั้น แต่ว่าทำอย่างไรที่เราจะไม่ต้องพึ่งพาพื้นที่แบบนี้ แล้วแล้วหันไปสู่พื้นที่ใหม่ๆ ที่เรามีอำนาจนี้ไม่ใช่อำนาจต่อรองกับตัวพื้นที่ แต่เป็นอำนาจที่เรากับตัวชุมชนเนี่ยมีความเห็นพ้องกันและพร้อมที่จะทำงานร่วมกันในการจัดแสดงงานชิ้นนั้นๆ หรือโครงการนั้นๆ ซึ่งในแง่มุมของวิดีโอการิล่าเนี่ยมันมีความชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่าเขาทำงานแบบฮิตแอนด์รันฮิตแอนด์รันก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือชนแล้วหนีในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า hit and run ก็คือเขาเข้าจู่โจมในคืนนั้นและรุ่งเช้าที่นั่นก็กลับมากลับสภาพคืนสภาพเหมือนเดิม ก็คือมันเป็นโปรเจกต์ที่โดยเฉพาะเรื่องของงานสกรีนนิ่งเนี่ยมันเป็น time base มันเป็นงานประเภท time base เพราะฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องกับเวลา เช่นเราเริ่มเปิดฉายหนัง1 ทุ่มแล้วก็รันไปจนหนังจบทุกอย่างก็ถูกเก็บเครื่องเสียงโปรเจคเตอร์จออะไรทุกอย่างก็ยกออกไป เพราะฉะนั้นมันก็จะกลับคืนสภาพเหมือนเดิมครับ Thank you, Ji. You can continue with like each of artwork from Video Guerrilla. Thank you. Okay, I continue. This picture is our first project in Southern Beach, and we show child work at night, and show some picture. And this film is the film list and the time and the title. Yeah. And basically we build use wood structure, build a huge screen directly in the beach. So in the morning we build the screen, and also the instructor and also we bring the power generates in the beach and connect to the project and the speaker, basic areas and the lights. So we basically work together. Yeah, and in the screening at the beach is actually it's very challenging, and we didn't think about this too much before because there's there's no electricity, no water, and no there's nothing there because there's an abandoned beach and there in Taiwan. So we need to take off our stuff like Ziyi just say the electricity generator or something, and it's really like we make it like for a prepare it for a whole day. Yeah. Yeah, and we also some artists they also have performance art. So you can see in this picture the red line. This one of our invite artists, and she do the performance art, and also firework in the end. So the lighting whole beach, yeah, quite unique. And I think in this program, the also there's a important things for us is like because usually we doing our works alone, and we when we doing our works is like we sit in the room and in front of a computer and or in our own studio alone. But like in this project, we go outside and we work together and we cooperate, and also like
gathering a lot of people from different places together in that area. So it's like we create unusual or different area, or like we create open air cinema in the beach, and I think that feeling is really special and really yeah, it's a good experience. Yeah. Okay, Okay. and You can go on. this second project in Buddha Temple. And Buddha Temple, oh, I want to talk first about our different member have different work in a different project, because like role in our member role is like leader of the year, right? Oh yeah, because okay, so you want to like share our like how we work? Yeah. Okay. So yeah, because we have the like we discuss, and we have like working system. So for example, and every year we have 8 people, right? And every year we will change a leader. So like for example, this year I'm the leader of this group, and for the next year maybe it will be Miao or anyone. So also so as a leader, it's like we make a whole year plan, and to assign a different job to or different work to different members. And for each event, so for example, the silent screening project or this Buddha temple screening project, for each different event we have the different curator. So for example, this Buddha temple screening project, the curator is Ziyi. Yeah, and then the other members, they will have a different job. So for example, some members, they dealing with the like the film part and contact with the artist we invited, and some member, they deal with the advertising, or like dealing with our Facebook or Instagram fans page. Yeah, that's like this is the system that how we work. Yeah, and the in Buddha temple, and we think we can connect to the community, local community, and so show. I need to show the picture. So you can see in the temple, in the center, you have the big stage. The stage is for the God, and praying for God, and also ceremony we will use. Some people will dancing, or some like traditional performance on the stage. And in the right side, they have the TV, small TV, and local people will watch news, also drama in the TV. So we want to like our plan is like Side Pacific. So we combine the stage and the TV together. So this project we have 2 channels, 2 screens. One is huge screen, one is small screen. So every artist can use 2 screens to show their work. Yeah, and also can link to the God, because we do this project in the temple, and like we show our artwork for the Buddha God, for the money God, like we help like creating, like everyone can join this party, and we show our work for God. And also
also we do how to say the activity, and these activities people can drawing. So this flat, people can join us and join together. And so this Chinese character is our name, our collective name. 录像有几对 is our video art Guerrilla, the Chinese character. Yeah. And this cute painting is always by the local people. Yeah. So it's not only show our work, also link to the community, local people. Yeah, it's quite important for our how to say our 郭总，这是我想讲，就是这是我们的一个目标。Yeah, this is like because at first we didn't think too much about the local community or about the audience, but then we found that we want to connect more with the peoples or the audience in who attend our event. Yeah, to build the conversation. So our way in this event is like we invite local people to let's drawing together, and with that process, people chat and we can talk and like introduce ourselves, like our works or our program. Yeah. Yeah. So the photo, they show a big screen, huge size screen, and we screening at 6 p.m. until maybe 10 p.m. So it's quite long because this project we select a lot video, a lot work. So in the end, we also have the Q&A Q&A time, and audience can ask us some question about why we started this project and the concepts, and also the why is the video art. Yeah, also like we talked today. Yeah. And then third part is because I recently in Baan Noorg, so we have the open studio, and I talked with the G and say I want screening, I want to have a screening project, and also I want to show our collective, the member their work. So we basically Baan Noorg support this project, and management also. Yeah. So Baan Noorg and work with video algorithm. Yeah. So this like yeah, this picture is many local people join the screening project because the size close the high speed, the highway, close the highway. So a lot of people, they park in a car and go here to show to watch our work. Yeah. And this film is raw, third film, the work. And this side is Lei. His work, he good at ceramic. So basically he work combine the installation, performance, and the video. Yeah. And there is right side is Yunrong, the work.
and she is in a fine art department, and she interested about the image. So he talked about the all image of her family. So it's basically the work talk about the family and the all picture. Yeah, and this is my work. So basically at that time we screening, yeah, all maybe 12, maybe more than 12, maybe I think it's 14 films. Yeah, also I think in Thailand is quite it's new experience for me because in Taiwan we work very difficult because we don't, everything is expensive, everything is really expensive, and we rent the equipment in Thailand. Of course, it's Baan Noorg member Jim. He helped me to ask the company maybe can give us some discount, and yes, because they have a strong community in the village, so they help me. Yeah, so if don't have this strong community, basically we cannot do anything. We can just everything is difficult. So the screen is like 7 meter, huge size, and also the speaker is like human size. So it's very crazy for Taiwan. Yeah, because in Taiwan our projects low budget project always use simple way, and also you need to prepare a lot of time, and also the tempo, because in the tempo you think it's like in the building, right? But actually it's not simple because the electricity, the cable is messy. It's very chaos. So when you plug in the slot, the electricity is not clean, not stable. So sometimes computer will have some problem. Sometimes the projector broken. You need to change. So in Taiwan, every project we prepare a lot of projector, maybe 2 or 3 projector in case, because sometimes the projector shut down, broke, and we immediately change. And but fortunately, audience no complainers, because our project now no is free. Everyone can join, so yeah, sure they cannot complain us because we don't have get some money for them, so they cannot complain us. I think it's quite funny. So always have some problem, but it's very fun. And we can share our idea, also our work, also make friends with community, with different artists. So they in the screening they give us a lot. They give us a lot of advice and also new idea. Yeah. Okay. Okay. Okay, maybe you can translate first. หลังนี้เป็นไร Q&A ปะ I think according to the time, I think we can move to Q&A. What do you think? So yeah, because it's 2 hours already.
Or maybe you want to share like another work, but wrap up a little bit, and we can move to Q&A after that too. So in the next part, I want to introduce two words. And one is Meow, her work, her film. Also, they will show tonight. Yeah. And second is Raw, her work. So I want to introduce Meow to share her work to everyone. Meow 姐. Meow. Hi, I'm Meow, and this is my work, Canary Minuet. And a little bit background about my works is that most of my works are project-based and about non-human animals, or botanic stories, or any environmental perceptions. And this work is also inspired by the bird, the species that called canary. And it's also about an English idiom that's called canary in a coal mine. And they once really served as a gas detector in 70s in Taiwan. Since the coal industry's fall, canaries became a cherished melody that's in the bird markets. And the next slide. And this work is actually exhibited with a material experiment that made by a time hourglasses that I put the bird seeds in that. And a part of this video there has scenes that the man is making the hourglass with the action of him blowing the glass and the flame. And what's important about the flame is that this work has a story behind that is about the metaphor of an fire accident that actually happened in 2017 in a bird street in Wanhua. And there has many canary shops there. And because of the fire, many canaries died there. So in this work, all the history, stories, and the places and the sounds, the materials symbolizing the story that the internal connection between the nature and the human beings. And that's about my work. Thank you. Nice. Okay, so hi, I'm Ro, and I will also introduce my work a little briefly, and then you can join the film screening. Yeah. So around the world, 2023, it's a 3-channel video installation, but today I will show the 1-channel video art. Yeah, so some background about this video art. It's actually around the world. It's the name of a building. It's a collective living building in New Taipei City, and it's also where my friends live. And so for the first time when I go when I visit him and go into that building, I feel it's like really ridiculous, because when you go to the go into the building, you will see the very big sign, and it's right around the world. It's the name of the building, and then when you go into it, there's 6 different buildings. It's like a circle, and the 6 different buildings are all named in the different with the different city. Like the one building is called London, and one is called New York, and one is called Sydney and Beijing, or like Tokyo, something like this. Yeah, and like this building is very typical in Taiwan in the I think it's like in 1980s that generation not generation era or years. Yeah, that time there's a lot of building. It's like naming the building as a foreign city. Yeah, and but I think it's very ridiculous, because the building is very like
it's very close. Like when you see, you cannot see outside in front of your window in this building. You can only see the other people's window. Yeah. So I filming this building, and then I put 2 different narratives in this video art. And so those 2, one is the novel, and it's from the France, and the novel is called Around the World in 80 days. And it's about a character. He traveling around the world and in 80 days with a lot of different transportation. And another narrative, it's called Around the World in 72 days, and it's a real story. There's a journalist. She imitate the routes in around the world in 80 days, and she go around the world also with a different transportation, but only in 72 days. So it's like to more and more fast in nowadays that we can go around the world. And also in this building, like you can just like walk 5 minutes and you can go around the world. So this is the main idea of this video art. Yeah. Okay, great. Thank you. Thank you for your sharing. This sounds great, and we will watch your film right after this. So now here we would like to have a Q&A from the side of Khontemporary, and anyone online now can write the question. So yes, anyone has a question? ตอนนี้ถึงก่อนที่จะฉายสกรีนนิ่งของงานศิลปินในวิดีโอ Guerrilla นะคะ ก็อยากจะให้มี Q&A ก่อนเล็กน้อยเผื่อว่าทาง Khontemporary หรือว่าผู้ชมจากทางออนไลน์เนี่ยมีคำถามอะไรที่อยากจะถามกลุ่มวิดีโอ Guerrilla ไหมคะ ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางบ้านนอกมากนะครับ ผมอาจารย์ประจักษ์นะครับที่ให้โอกาสนะครับแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันนะครับมีหลายๆอย่างที่ทางกลุ่มของKhontemporaryหรือว่างานผู้ชมแล้วก็ที่อยู่ที่นี่ก็เรียนรู้หลายอย่างจากกิจกรรมซึ่งของทางบ้านนอกทางแล้วก็มีโอกาสได้แชร์กับพวกเราที่นี่นะครับก็สำหรับวันนี้ในส่วนหนึ่งก็ขอบคุณศิลปินด้วยนะครับที่แรกก็มาใช้เวลาร่วมกับพวกเราอยู่ที่อยู่หลายวันเหมือนกันนะครับได้เรียนรู้การทำงานและมีความรู้สึกที่อบอุ่นนะครับแล้วก็ดีทีนี้ก็จะเป็นคำถามที่ผมจะทราบว่าหลังจากนี้โปรเจกต์ต่อไปของกลุ่มศิลปินนะครับมีกิจกรรมอะไรที่จะต่อเนื่องหลังจากที่นี่นะครับอาจจะเป็นคนที่ต่ออาจจะเป็นตัวศิลปินที่ทางนี้ก็ได้พอดีอยู่กันหลายวันยังไม่ได้ถามเลยว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมีกิจกรรมที่จะต่อเนื่องจากที่นี่ไหมแต่ว่าทางน้องๆหรือว่ากลุ่มทางนี้จะได้ติดตามงานของกลุ่มจากนี้ไปเขาก็จะมีความเคลื่อนไหวมีพัฒนาการหรือว่ามีอะไรที่ทำให้ทางนี้ได้ติดตามเรียนรู้ด้วยครับผมครับผม So there is the question from like the audience from Khontemporary, but first of all, like there is thank you everyone for sharing like the knowledge and like how like you run like the very emerging collective here, and like also sharing like each of everyone filmed, and that's really inspired a lot. Thank you. And he also posed the question about like he want to know about like the further project or maybe the current project that you guys working on, or maybe like the further like exhibition that like we can like
see more information and anywhere that we can follow your guys to Yes. scenes like the developing or how's like the collective going, yeah. Or maybe you have some Facebook or Instagram or website that we can follow as well. Yeah, we have Instagram and also Facebook. You just search video art Guerrilla, which can follow us, and we can see our new active, and we will more. We will some information, new information upload. Yeah. And also in the future we have a new website for our collective. So we still doing, so still design the website, so maybe soon. And any upcoming project or like the project ongoing that you want to share to us? We have a new project, maybe November late, also continue to December. Now we want to collaborate with the bookshop, and this project beginning from the book fair, the host how to say the骆总那个计划是谁开始？可以听到。Yeah, we cooperate with the a collective that they usually holding like book fair every year in Taipei, and it's like a second-hand book fair. Yeah, so this time we will cooperate with them, and we will doing the exhibition in the bookstore and also in the event when the event is begin. Yeah, and it's still we are still discuss about the different kind of collaborative way. Also, Sorry. or maybe you can translate this. Yeah, sure. ก็สามารถติดตามเขาได้ทางช่องทางFacebook and Instagram right? Yes. follow ค่ะก็เดี๋ยวจะโพสต์รายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะว่าสามารถไปติดตามเขาได้ที่ไหนแล้วก็โปรเจกต์เร็วๆนี้ก็จะเป็นช่วง November ค่ะที่ทำงานกับกลุ่ม Collective ที่ปกติเขาจะทำเป็นบุ๊กแฟร์อยู่แล้วทีนี้เขาก็คุยโปรเจกต์กันว่าอยากจะทำจัดที่ร้านหนังสือซึ่งมันก็ดูตรงกับไอเดียของวิดีโอเกอริลล่านะคะที่ว่าเขาเปลี่ยนพื้นที่การทำงานไปเรื่อยตั้งแต่งานชุดแรกที่เป็นงานชาลุนบีชแล้วก็มาย้ายมาที่ฝูเต๋อก็อย่างงานฝูเต๋อก็น่าสนใจเพราะว่ามันมีไดอะล็อกในการที่ว่าเขาไปสำรวจสเปซก่อนแล้วก็ไปเจอสเตจกับทีวีเนี่ยคือทีวีที่อยู่ในวัดเนี่ยก็จะเป็นทีวีที่คนที่มาทำกิจกรรมที่วัดเนี่ยใช้ดูข่าวหรืออะไรก็ตามแล้วก็มีสเตจที่มีเพอร์ฟอร์แมนซ์ทีนี้เขาก็เอาตัวงานของเขาแล้วก็open call หนังเนี่ยเข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของงานเพื่อให้ dialogue มันค่อนข้างสื่อสารกับ community ซึ่งครั้งนี้ก็น่าสนใจค่ะว่าตอนพฤศจิกาเนี่ยที่ทำงานกับบุ๊กแฟร์แล้วก็ร้านหนังสือเนี่ยเขาจะมีวิธีการสร้าง dialogue การทำงานกับที่นี่ยังไงคะค่ะมีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะด้วยระยะเวลาเราอาจจะขอได้อีกคำถามหนึ่งค่ะถ้ามีคำถามเพิ่มเติมจากทางคอร์สหรือว่าทางออนไลน์ Is there anyone have like more question maybe according to the time maybe one more question should be all right before we continue to the screening tonight Any question? Yeah. ค่ะ Okay. So thank you, Ji and Neoy, and also
audience, everybody come to join the collective talk. Thank you, everyone. Thank you. Very thank you. ค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ถ้ามี collective อันต่อไปก็จะโพสต์อัปเดตออนไลน์เรื่อยๆนะคะ ครับ ฝาก ก็ ติดตามเลยค่ะ enjoy ดูภาพยนตร์สั้นของทางกลุ่มวิดีโออาร์ต Guerrilla กันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของบ้านนอก แล้วก็ความร่วมมือที่มีคุณค่าแล้วก็ความอบอุ่นจากKhontemporary ที่ได้ทำงานกันมา2 โปรเจกต์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของ educational เป็นโปรแกรมที่เราพยายามทำงานร่วมกันในส่วนของภูมิภาค ก็คือเราเป็นอยู่นอกศูนย์กลาง เป็นกลุ่มศิลปินที่อยู่นอกศูนย์กลาง ก็พยายามที่จะสร้างชุดความรู้ พยายามสร้างโปรแกรมที่ให้ความรู้กับผู้ที่สนใจทั้งนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่สนใจในเรื่องของการทำงานเชิงปฏิบัติการในทางศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ